ma dohot hela. Baen, Amang. Iya, mauliate ma. Di ho borungku, Epa. Las do rohangku ari sadari on. Molo tung songon na tarilu ahu, alani tarharu do ahu mamereng las ni rohangku di haroro ni angka keluarga na mangkalashon. Tingki on sahat ma ho gabe parumaen ni manang paniaran ni si Buea. Hulean saotik poda tu ho, tamba ni poda angka naung salpu. Molo sian na metmet ahu huboto harohaonmu, jala marhite i do ahu mamodai ho. Saluhutna angka poda i diulahon ho do dohot denggan sahat tu tingki sadari on. Tujuanku sai sae hupodai ho na saleleng on, ndang hea ahu huba manja. Mangapian do ho mamereng donganmu na asing, angka dipamanja orang tuana. Alai selama on ndang hea ahu huba manja dohot syarat. Asa unang sega haduan harohaonmu di jolo ni simatuam. Huparrohahon ma i na saleleng on sahat tu tingki on, pos ma rohangku paluahon ho hajolongku. Di pos ni rohangki, ingkon mamboan barita na uli ma ho. Tu tingki laho ro tu hami, jala mamboan angka na panggabean parhorasan ma ho tu jolo ni simatuam. Ingkon didok nian, toho ro tu tubu ni raja si Epa on, ninna. Unang paila sude marga Turnip dohot pinompar ni parna. Marhite-hite pangalahom. Ito da. Jadi ho pe hela Buea. Tangkas dibege ho nangkiningan i, ndang na hupamanja na saleleng on. Disiplin do hubaen, justru mangkatai pe on amit-amit do. Ndang hea huloshon jabir. Alai parmahan ma on di jolom tu tingki na laho ro. Tong ma so hubaen songon syarat na hubaen i tuson. Ndang na ingkon dipamanja asa na holong roha di rumah tangga. Alai lean ma aha na hombar tu kebutuhanna. Molo marsahe tolu bati, tanggung jawabna ma on. Ndang tanggung jawabhu be on. Alai da. Jala ahu tarpaima do ahu angka kabar na uli, kabar na denggan sian hamu. Annon na hu jolo. Ndang iboto. Dohot hitoan, ajar-ajari. Unang pola mangalualu hamu tu ahu songon dia pangalehonna hurang. Paboa ma tu tulangta. Tu tulang ni hela nangkiningan i, unang tu ahu da. Iba pangidoanku tu ho. Jadi on pe, ison ma ulos. Ulos hela goarna. Hutulis ison. Jaha ma jo, Buya. Jaha ma jo. Selamat berbahagia buat Flower dan Yos. Nga? Tubuan anak dohot boru, horas jala gabe, sahat saur matua. I ma harapannami simatuam sude na ison on. I ma harapannami. Nga isi sude, ndang pola hupaganjang be da, las ma roham. Sai dapot ma hombar tu na tarsurat on sude sinangkap ni rohanta i ate. I ma tutu. Baen ma, Amang. Gabe, Amang, gabe. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, hamu tubuan boru. Na sangap jala matua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap ho helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap ho tangiangki. Gabe sada. Jadi asa boi hamu paradaton mangulahon adat dohot manjalo adat, on ma hupasahat ulos. On ma pangkeonmu tu paradaton, lae da. Mandar. Molo marhobas hami simatuam, tulangmu, hulahula ni dohot bapa sude. Jadi mandar hela on, paradaton on, asli ma sian marga Turning. Sejarah ma i ho da, lae da. Jadi molo hela maribak on, paboa hu ahu. Ingkon tetap ho maniop mandar hela laho paradaton. Las ma roham mamereng on da. Jadi molo marjuji pangkeonmu boi do, alai ingkon unang marjuji mangatotoi. Holan i do kuncina da. Ianggo mandar hela on, na ingkon gabe boanonmu tu paradatan i. Tung na so jadi ho marsirang, so sinirang ni hamatean, i do hata ni pastor i. Iya. Hupingkiri hami, ai i Medan do ra hamu ate. Jadi boanon nami ha Medan huson, paulakon muse hu Medan. Jadi karang roha nami songon on. Molo hami pe manuhor annon, atik na so pas do bagas rohamu. Jadi asa boi pas songon na di bagas rohamuna i, hamu ma mamillit. Ni on ma baen hamu manuhor, hamu ma mamillit na songon di bagas rohamu. Molo hurang annon on paboa hu ahu. Ingkon pas ma songon di bagas rohamu sude. Damang da, da ito da, las ma roham da. Molo hurang on paboa hu ahu. I ma tutu di ho itongku. Dison adong do sada tanda mata sebagai kenang-kenangan naeng lehononku tu ho. Sai anggiat ma nian on gabe siboan rejeki Sai sehat-sehat hamuna, denggan rumah tanggamuna, sahat tu saur matua, paihut-ihut angka pahompu. I ma nang na on pe na tarpatupa, las ma roham da itongku da. Ndang godang sidohonon nami, ala hami pe parsiajar dope. Ndang adong sesuatu na hami boi lean tu hamu, otik so sadia pe na hami lean on tu kakak dohot tu abang, las ma rohamuna, kakak dohot abang ma mempergunahon on tu dia na porlu sibaenon ni kakak dohot tu abang. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, dan cepat dapat momongan. Mauliate.